Hai, Shalom. Selamat datang ke pengajian Alkitab kita melalui Injil Lukas. Dan dalam video ini kita akan mengkaji daripada Lukas bab yang pertama, ayat pertama hingga ayat yang keempat. Tetapi video ini lebih kepada pengenalan. Kalau kamu ada Alkitab bersama dengan kamu buka ke Lukas bab yang pertama. Nah, untuk itu juga saya ingin membuat satu iklan dengan kita. Inilah slide yang saya sediakan untuk grup Bible Study kami yang dipanggil sebagai Dark Down Deep. Nah, dalam Dark Down Deep, kita akan melakukan pengajian Alkitab. Tapi bukan hanya pengajian Alkitab, kami juga ada perbincangan dan juga perkongsian dan juga perkara doa. Dan kami melakukannya setiap minggu, setiap hari Rabu pada jam 7:30 petang. Kalau kamu berminat, kamu boleh komen dekat video yang di bawah ini dan I will reach out to you dan saya akan berkongsi dengan kita tentang ID dan juga password untuk Zoom ini kalau kamu berminat untuk mengkaji Injil Lukas. Nah, sebelum kita pergi kepada latar belakang tentang Injil Lukas ini, mari kita memulakannya dengan berdoa dahulu. Bapa kami di syurga Tuhan, kami minta supaya mata kami terbuka untuk melihat kebenaran, supaya hati kami terbuka untuk menerima kebenaran, supaya kehidupan kami terus berjalan dalam kebenaran. Dan kami juga mendoakan supaya Roh Kudus menjadi guru utama kami untuk memperlihatkan kebenaran di dalam Alkitab, supaya kami lebih lagi mengenali Yesus Kristus sebagai Tuhan Juru Selamat kami, and He become the Lord in our life. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin. Nah, ini sesi pengenalan dahulu ya. Oke, mari kita lihat siapakah penulis Injil ini. Nah, rata-rata dan secara majoriti menyatakan ini ialah Lukas. Dan untuk pengetahuan kita, Injil Lukas dan Kisah Para Rasul, ataupun saya ringkaskan kepada KPR, Kisah Para Rasul. Kalau kamu lihat di dalam Alkitab dalam Perjanjian Baru, ada Injil Lukas dan Kisah Para Rasul. Ini sebenarnya dua buku yang berkesinambungan. Maksudnya selepas kamu membaca Injil Lukas, kamu lebih baik kamu terus baca dalam Kisah Para Rasul, kerana dua buku ini ditulis oleh orang yang sama yang bernama Lukas dan ditujukan kepada orang yang sama. Dan ini adalah dua buku yang berkesinambungan daripada satu dengan yang lain. Kalau dalam Injil Lukas kita lebih mengenali kepribadian Yesus Kristus, tentang siapakah pengasas Kristianiti ini, yaitu Yesus Kristus. Bagaimana, apakah yang terjadi kepada dia daripada kelahiran Yesus sampailah kematian dia di kayu salib dan kemudian kebangkitan Yesus, dan disambung pula dalam Kisah Para Rasul di mana menceritakan tentang bagaimana pula perjalanan ataupun mesej Injil tentang Yesus Kristus ini disampaikan kepada gereja-gereja. Bagaimana perkembangan gereja pada ketika itu dan bagaimana Injil tentang Yesus Kristus ini dibawa daripada Yerusalem, Samaria, Yudea hingga ke seluruh dunia. Dan itu yang disampaikan dalam Kisah Para Rasul. Dan untuk pengetahuan kita juga, kisah ini tidak habis di situ saja. Ianya bersambung sampai pada masa kita sekarang. Begini, dalam Injil Lukas, permulaan tentang Yesus Kristus, kemudian dalam Kisah Para Rasul, bagaimana Injil Yesus Kristus ini berkembang, dan buku ini tidak ditutup begitu saja. Ianya masih lagi pada masa sekarang, di mana Injil masih lagi tersebar luas. Jadi lebih baik kalau kamu baca Injil Lukas, kemudian kamu sambung terus kepada Kisah Para Rasul, kerana ianya ditulis oleh orang yang sama dan ditujukan kepada orang yang sama juga, dan tujuannya sama dan ada kesinambungan antara satu dengan yang lain. Nah, tentang Lukas sebagai penulis Injil ini, ada sekurang-kurangnya ada 3 teori ataupun ada 3. Okey, bukan 3 teori. Ada 3 sebab kenapa people dedicate Injil ini ditulis oleh Lukas. Yang pertama ialah melalui kesaksian bapa-bapa gereja awal ataupun dipanggil sebagai Church Fathers. Church Fathers ini bukan bermaksud father yang ada dalam gereja Anglican dan Katolik pada masa sekarang. It's not that what it mean. Apa yang dimaksudkan di sini ialah mereka adalah Church Father, iaitu kan Yesus ada para muridnya dan para murid Yesus juga ada muridnya juga, dan para murid Yesus ini selepas para rasul Yesus membina gereja ataupun mengasaskan gereja, ianya akan disambung oleh murid kepada para murid Yesus ataupun murid kepada rasul Yesus Kristus. Contohnya yang paling dekat ialah Clement,
dan juga Ignatius dan juga Polycarp. Polycarp contohnya, dia dikatakan menurut sejarah gereja, dia ialah pengikut kepada Rasul Yohanes, dan Rasul Yohanes adalah pengikut kepada Yesus Kristus. Oleh itu mereka dipanggil sebagai bapa-bapa gereja ataupun gereja bapa-bapa gereja awal. Dan yang lain juga yang famous seperti Origen, Tertullian dan sebagainya. Nah, menurut majoriti para cendekiawan dan juga para sejarawan dan juga para ahli teologi, hampir semua bersetuju, hampir tiada keraguan, dan menurut kesaksian bapa-bapa gereja awal, Church Fathers, penulis Injil ini ialah Lukas. Itu bukti yang pertama. Bukti yang kedua ialah menurut pengakuan para pengkritik Alkitab. Nah, kita tahu pengkritik Alkitab tidak semestinya sangat-sangat negatif, tapi mereka melihat Alkitab dan mereka mengkaji tentang bagaimanakah asal-usulnya, sama ada dia betul ataupun tidak dan sebagainya. Jadi pengkritik maksudnya mereka akan mengkaji setiap petikan firman dan mereka akan membanding-bandingkannya dengan manuskrip-manuskrip yang lain, dan ada yang sangat-sangat negatif, ada yang sangat-sanget positif, ada yang berkecuali, tetapi selalunya ada yang positif dan negatif saja kan. Dan kebanyakan pengkritik Alkitab, contohnya Bart Ehrman yang banyak dipetik oleh orang Kristian dan juga Muslim, mereka juga memetik Bart Ehrman. Kerana Bart Ehrman ialah dia bukan Kristian, pada asalnya Kristian tapi tidak lagi menjadi orang Kristian, dan dia menjadi salah seorang pengkritik moden pada masa sekarang yang sangat terkenal. Dan dia tidak lagi percaya iman dia kepada Yesus Kristus, tetapi dia dipanggil sebagai agnostik. Okay, agnostik. Okay, mungkin saya tak perlu explain banyak sangat. Even Bart Ehrman bukan seorang yang percaya, bukan orang Kristian, juga mengaku bahawa penulis Injil ini ialah Lukas. So you can see ini sudah dikuatkan, malah pengakuan daripada para pengkritik Alkitab juga yakin bahawa hampir tiada keraguan bahawa penulis ini ialah Lukas. Dan bukti yang ketiga ialah daripada kesaksian dalaman Alkitab itu sendiri. Maksudnya melalui penulisan ini sendiri, kita boleh link apa yang bagaimana penulis ini menceritakannya. Contohnya penulis ini dia menggunakan ayat kami, we, lebih-lebih lagi dalam Kisah Para Rasul. Ingat, Kisah Para Rasul dan Injil Lukas ditulis oleh orang yang sama dan ditujukan kepada orang yang sama. Jadi kalau dalam Kisah Para Rasul, dia menyatakan diri dia terlibat dalam perjalanan penginjilan Rasul Paulus. Lebih-lebih lagi dalam perjalanan yang kedua dan juga perjalanan misi Paulus yang ketiga. Dia tidak selalunya bersama dengan Paulus, tapi ada ketika dia bersama dengan Paulus, kadang-kadang Paulus mengutus mereka ke gereja tertentu untuk stay di sana, untuk mengasaskan gereja ataupun untuk menguruskan gereja yang telah dibina pada ketika itu. Jadi penulis ini dia memasukkan diri dia di dalam Kisah Para Rasul. Dan apabila kamu lihat clue dalam Kisah Para Rasul bab yang ke-16, bab yang ke-20, bab yang ke-21, bab yang ke-27 hingga bab yang ke-28, clue ini kita perhatikan dalam dalaman Alkitab itu sendiri dan juga dalam penulisan Rasul Paulus, kita boleh link dan kita boleh connect. Dan apabila we connect all this dot, kita mendapati bahawa penulis ini ialah Lukas. So hampir tidak ada keraguan, memang akan ada beberapa para sejarawan dan juga cendekiawan, scholars dan juga ahli teologian yang mungkin tidak bersetuju, tapi ianya sangat-sangat minority. Secara majoriti hampir semua tiada keraguan bahawa penulis Injil ini ialah Lukas. Injil Kristus tapi ditulis oleh Lukas. So this is untuk pengenalan kita, untuk kita mengetahui latar belakang tentang Injil Lukas ini dan juga Kisah Para Rasul. So settle, penulis dia ialah Lukas. Nah, mari kita tanya lagi soalan yang sama, tetapi kita lihat daripada sudut yang berbeza sedikit. Siapakah penulis Injil ini? Kita juga melalui fakta, kita percaya bahawa penulis ini ialah Lukas. Tapi melalui iman kita juga, kita percaya bahawa penulis Injil ini juga Tuhan. Nah, sama seperti kepribadian Yesus Kristus. Yesus sesungguhnya ilahi, Yesus ada yang mengatakan 100% God, but 100% itu macam tak sesuai, ayat yang tak sesuai. Sebab 100% bermaksud kalau 100% God, 100% human is a 200%. It doesn't make sense. Lebih baik kita menggunakan ayat sepenuhnya Tuhan dan sepenuhnya manusia.
truly God, truly man. Jadi apabila kita melihat kepribadian Yesus Kristus, melalui iman kita percaya Yesus sesungguhnya ataupun sepenuhnya ialah ilahi dan juga sepenuhnya manusia. Dan itu yang kita akan perhatikan di dalam Alkitab nanti. Nah, begitu juga bukan hanya kepribadian Yesus Kristus, malah apabila kita melihat tentang firman Allah, kita mendapatinya bahwa firman ini ditulis oleh manusia, pada masa sama juga ianya betul juga melalui iman kita percaya ianya ditulis oleh Tuhan sendiri. Nah, ada dua petikan yang sering kali digunakan. Mari saya terangkan. Yang pertama ialah dalam 2 Timotius bab yang ketiga ayat ke-16 dikatakan seluruh Alkitab diilhamkan oleh Allah ataupun diwahyukan oleh Allah, adapun melalui hembusan nafas Allah. Dalam New International Version NIV, mereka menggunakannya sebagai God breathe ataupun dihembus oleh Allah. That is much better, dihembuskan oleh Allah, diilhamkan oleh Allah sendiri. Nah, dalam 2 Petrus mengatakan begini, konteks dia tentang kitab suci dan juga nubuat, yaitu kitab suci ataupun nubuat disuarakan, of course kemudian ditulis oleh orang ketika digerakkan oleh Roh Kudus untuk menyampaikan kata-kata daripada Allah, moved by the Holy Spirit. Kalau tadi is inspired or breathed by God, now it is also says that ianya juga moved by the Holy Spirit, digerakkan oleh Roh Kudus. Nah, kamu harus lihat ini berdasarkan konteks 2 Timotius dengan 2 Petrus, secara khususnya ianya merujuk kepada perjanjian lama. Tapi tidak salah juga untuk kita melihatnya untuk perjanjian baru. Karena ini juga kita perhatikan perjanjian lama dengan perjanjian baru ialah firman Tuhan. Dan oleh itu kedua-duanya diilhamkan oleh Allah dan juga digerakkan oleh Roh Kudus. Jadi siapakah penulis Injil ini? Kita percaya ianya juga ditulis oleh Tuhan. Nah, ianya bukan 50% manusia, 50% ditulis oleh Tuhan. Tidak. Ianya memang sepenuhnya ditulis oleh manusia, yaitu Lukas, dan ianya juga sepenuhnya ialah ilham dan juga digerakkan oleh Roh Kudus, yaitu Allah kita sendiri. So, it is sama juga dengan kepribadian Yesus Kristus. It's not 50%, but it is truly God, truly man, and the word of God is truly written by man, and it is truly written or inspired by God. So, kalau saya buatnya secara ringkas begini. Secara ringkas ataupun kesimpulannya, Injil ini ialah Injil Kristus menurut Lukas dan ianya ditulis oleh usaha Lukas sendiri, tetapi diilhamkan oleh Bapa dan digerakkan oleh Roh Kudus. Now, that is a good mindset apabila kita membaca Injil Lukas secara khususnya dan juga apabila kita membaca Alkitab secara keseluruhannya. Ianya ditulis oleh usaha manusia menurut konteksnya tertentu, menurut sejarahnya ya tertentu. Sebab itu kita kena mengkaji latar belakang tentang Alkitab dahulu sebelum kita mendalaminya dan juga mengaplikasinya dalam kehidupan kita. Tapi kita juga boleh mengambil firman Tuhan dan firman Tuhan berbicara dengan kita pada masa sekarang. Karena firman Tuhan ialah inspirasi ataupun diilhamkan, diwahyukan oleh Tuhan dan digerakkan oleh Roh Kudus. Now, that is the way our understanding apabila kita membaca Alkitab. We must know the context sebab ianya ditulis oleh manusia and we can believe that it is true, written by God, inspired by God, moved by the Holy Spirit. So that is a good attitude apabila kita mengkaji dan juga membaca Injil Lukas dan juga Alkitab secara keseluruhannya. Nah, satu lagi hal yang saya ingin sentuh di sini yaitu ini. Untuk meringkaskan, untuk kita membezakan antara Injil yang ditulis yang kita ada dalam perjanjian baru, kita ada 4 Injil, kita katakan Injil Matius, Injil Markus, Injil Lukas, dan Injil Yohanes. So, seolah-olah ada 4 Injil. Tapi itu untuk ringkasan saja. Selalunya saya akan kata Injil Lukas. Untuk menyatakan sebenarnya ada satu Injil saja. There is only one gospel. Kalau kamu baca dalam Galatia bab yang pertama, Paulus mengatakan bahwa there is only one gospel, there is no other gospel. Tidak ada Injil-Injil lain. Maksudnya kita bukan ada 4 Injil, tetapi kita ada satu Injil yang ditulis menurut 4 perspektif. Menurut
Matius, menurut Markus, menurut Lukas, dan juga menurut Yohanes. Tapi kita ada satu Injil saja. Dalam Roma bab yang pertama dikatakan, Injil inilah Injil Tuhan, the Gospel of God. Dan juga dikatakan Injil Kristus, the Gospel of Christ, or the Gospel of Jesus. So there is only one Gospel, tapi daripada 4 perspektif. Jadi apabila saya mengatakan Injil Lukas, saya katakan Injil Kristus menurut Lukas. Jadi itu untuk ringkasan apabila kita perhatikan tentang Injil Lukas. Is it interesting kan? Kalau if you have any question, comment dan sebagainya, kamu boleh komenkan di bawah. I will look at it dan saya akan respon kalau ianya sesuai dengan topik kita di dalam video ini. Saya minum dahulu, oke? Okay? Nah, mari saya terangkan dengan ringkas juga bagaimana Lukas boleh menjadi pengikut Yesus Kristus. Ini tidak diterangkan dalam Injil Lukas dan juga Kisah Para Rasul, tapi kita boleh buat dua kemungkinan. Kemungkinan yang pertama ialah melalui kesaksian mereka orang Yahudi yang berasal dari Antioquia yang menjadi Kristian pada hari Pentakosta setelah mereka balik. Yaitu ini, apabila kamu baca dalam Kisah Para Rasul bab yang kedua, ada orang Yahudi yang datang ke Yerusalem dan tidak semestinya orang Yahudi itu tinggal di Israel. Ada yang sudah tersebar di seluruh Asia Minor dan mereka dipanggil sebagai the dispersed, the dispersion, Jewish dispersion. Ada satu lagi ayat yang sesuai, saya lupa pada masa sekarang. Mereka yang tersebar di seluruh Asia Minor. Jadi apabila contohnya hari Pentakosta ialah hari yang besar bagi orang Yahudi, mereka akan pergi berhijrah ke Yerusalem dan mereka akan pergi merayakan di rumah Allah ataupun di bait suci. Dan apa yang terjadi ialah pada hari Pentakosta, sebagaimana kita tahu dalam Kisah Para Rasul bab yang kedua, Roh Kudus dicurahkan. Mereka berbahasa lidah dan sebagainya. Kemudian ada yang menerima Yesus Kristus dan menjadi orang Kristian pada ketika itu. Kemudian mereka balik semula ke Antioquia. Salah satu tempat di mana kebanyakan mereka berada ialah di Antioquia. Dan mungkinkah apabila orang Yahudi yang menjadi Kristian disebabkan apa yang terjadi pada hari Pentakosta dalam Kisah Para Rasul bab yang kedua, mereka balik menjadi orang Kristian dan mereka bersaksi, dan salah seorang yang mereka saksikan ialah Lukas. Dan mungkinkah itu bagaimana Lukas menjadi orang Kristian? Dan kemungkinan yang kedua ialah sebagaimana yang kita tahu, kalau kemudian Alkitab bersama dengan kamu, kalau kemudian Alkitab bersama dengan kamu, Alkitab kita ada map dekat belakang dia. Jangan kamu lalai. Ada map dekat belakang Alkitab kita, selalunya lah. Dan di sana akan memberi kita map, contohnya ada perjalanan Paulus yang pertama, kedua, dan yang ketiga. Nah, besar kemungkinan apabila Paulus melakukan perjalanan misinya yang kedua, dia berhenti seketika di Troas. Dan mungkinkah melalui kesaksian Rasul Paulus di Troas, dalam Kisah Para Rasul bab yang ke-16, Lukas menjadi pengikut Yesus Kristus. So, bisa dua kemungkinan yang kita boleh perhatikan. Nanti juga saya akan terangkan Lukas ialah orang kan Yahudi, and that what make Injil Lukas juga something yang special. Okay. Now, mari kita perhatikan. Now, beberapa perkara tentang Lukas yang you need to know. Banyak perkara yang saya boleh highlight dengan kita. Contohnya dia seorang pastor, dia seorang ahli theologian yang sangat-sangat mahir dalam Alkitab. Tetapi saya ingin highlight kepada kita tentang 3 perkara yang sangat penting tentang Lukas. Banyak lagi, tapi let me just highlight 3. Dan juga apakah implikasinya dalam penulisannya di dalam Injil Lukas. Yang pertama saya ingin highlight dengan kita ialah dia seorang tabib ataupun dia seorang doktor. Dan oleh kerana dia seorang tabib ataupun seorang doktor, dia seorang yang berpendidikan. Nah, ini juga influence bagaimana dia menulis Injil Lukas ini. Kalau kamu baca dalam Kolose bab yang keempat ayat ke-14, dikatakan Lukas ialah tabib yang dikasihi itu, the beloved doctor. Nah, dia tidak seperti doktor modern pada masa sekarang. Ada scanning, ada grey anatomy dan sebagainya. Mereka lebih kepada traditional, doktor yang traditional, more to herb dan sebagainya. Dan mereka boleh bandage asas-asas sebagai seorang doktor. Pliny, kalau kamu study background kan,
I think Pliny the Less or Pliny the Elder ialah salah seorang daripada doktor yang dia juga banyak menulis tentang herba untuk kesihatan dan sebagainya. Okey, dia tidak seperti doktor moden pada masa sekarang, okey? Tapi seringkali dia juga menemani Paulus dalam pelayanan misi Paulus. Tidak selalu, tapi kebanyakan masa dia menemani Paulus, dan ini penting kerana Paulus seringkali direjam dan juga Paulus selalunya dianiaya dan sebagainya. Jadi bagus juga kalau Lukas ada bersama dengan Paulus. Kalau dia cedera, Lukas boleh menolong dia. Dan Lukas juga seorang penginjil yang hebat, jadi dia juga menjadi asisten kepada Paulus. Tapi lebih-lebih lagi asisten dari segi doktor peribadi kepada Paulus. Nah, malah dia juga pernah bersama dengan Paulus sampai akhir. Dikatakan 2 Timotius ialah surat yang terakhir yang ditulis oleh Paulus sebelum dia mati, sebelum dia dipenggal dalam dia dipenjara pada kali kedua. Kisah para Rasul diakhiri dengan Paulus dipenjarakan kali pertama, kemudian dalam 2 Timotius dia dipenjarakan kali kedua, dan kali ini dia tidak terlepas, dia dihukum pancong kerana dia seorang Roma. Kalau dia Yahudi, dia mungkin akan diperlakukan dengan cara yang berbeza. Jadi dia bersama sampai akhir bersama dengan Paulus. Kalau kamu baca dalam 2 Timotius bab yang keempat ayat yang ke-11. Nah, sebagai seorang tabib ataupun doktor dan seorang yang berpendidikan, ianya mempengaruhi cara penulisan Lukas. Begini cara dia dipengaruhi. Kalau kamu lihat gaya penulisan dia ialah gaya penulisan yang hebat dan sangat-sangat teratur. It is very sophisticated. Contohnya kalau kamu baca dalam Lukas bab yang pertama, ayat pertama hingga ayat yang keempat, dalam bahasa Greek ianya hanya satu ayat saja. Satu ayat yang panjang. Dalam Alkitab yang kita ada, kita bahagikan kepada 4 ayat. Tapi sebenarnya dalam bahasa Greek ianya satu ayat saja. Dan satu ayat itu dia menggunakan perkataan Greek ataupun grammar Greek yang sangat-sangat luar biasa, yang sangat hebat dan sangat-sangat hebatlah pada ketika itu. So, kemudian apabila kita baca dalam Alkitab kita daripada ayat ke-5 hingga seterusnya, habis Injil Lukas, kemudian Lukas tukar dia punya Greek kepada Greek yang biasa digunakan pada ketika itu, yaitu Koinonia Greek, yaitu Greek yang biasa orang baca, supaya orang seperti kita ini ataupun orang dalam perjanjian baru yang biasa-biasa, yang kurang berpendidikan ataupun biasa-biasa, mereka boleh baca terus. Tapi untuk menunjukkan bahawa dia ada gaya penulisan yang dia ada pendidikan yang hebat, dia menggunakan sebagai pendahuluannya, dia menggunakan Greek yang sangat-sangat sophistication, macam sophisticated, ya, ataupun yang sangat canggih pada ketika itu. Just to show that he able to write a better Greek, but he lessened it down so that people can understand Greek when it was published for the public to know or to read. So, begitu juga gaya penulisannya. Dan sangat-sangat teratur dan sangat-sangat terperinci. Disebabkan dia seorang doktor ataupun seorang tabib, tentang kelahiran Yohanes dan juga Yesus dia lebih detail. Kalau kamu baca dalam Injil Markus, dia hanya ada beberapa perkara saja yang ditulis tentang kelahiran Yesus Kristus, tidak ada tentang Yohanes Pembaptis. Injil Markus langsung tidak ada tentang kelahiran Yesus. Tentang Injil Yohanes, Injil Yohanes tidak dimulakan dengan kelahiran Yesus Kristus, dia pergi lebih awal lagi. In the beginning, dia mulakan daripada awal lagi. In the beginning was Logos. Dan ya, Logos, Logos. Jadi, disebabkan Lukas seorang doktor dan seorang tabib, dia melihat kelahiran Yohanes Pembaptis ini dan juga kelahiran Yesus Kristus ini dengan lebih detail lagi, dengan lebih terperinci lagi. Dan di sini kamu melihat kepribadian dia ada terselah di dalam Injil Lukas ini. Begitu juga apabila Yesus encounter dengan orang sakit yang tertindas, dia banyak menulis deskripsi-deskripsi yang lebih lagi, interaksi dan juga mujizat. Dia juga banyak menyentuh tentang orang Samaria, orang bukan Yahudi, para wanita, orang miskin, para pendosa, dan ini menunjukkan hati seorang doktor yang beriman kepada Tuhan, dan dia lebih detail lagi tentang semua hal ini. So that's why you can see kepribadian dia mencerminkan Injil ataupun gaya penulisannya, dan apa yang dia highlight dalam Injil Lukas yang berbeza ataupun ada perbezaan dengan Injil-Injil yang lain. So that is very wonderful, kan? Do you like it? Oh, kamu boleh komen dekat bawah. Selalu jangan minta komen, kan? Ya.
Yang kedua tentang Lukas, dialah seorang bukan Yahudi. He's a non-Jew, he's a Gentile. Kalau kamu baca dalam Kolose, kalau kamu pergi ke Kolose bab yang keempat, Paulus menyenaraikan para rakan pelayanannya di dalam Kolose bab yang keempat, ayat ke-7 hingga ayat yang ke-11. Dia menyenaraikan bagian yang pertama, dia menyenaraikan orang Yahudi, rakan-rakan pelayanannya yang Yahudi, ataupun dikatakan dalam ayat ke-11, dikatakan mereka ini sajalah orang yang bersunat, ataupun orang bersunat yang bekerja bersamaku. Maksudnya, senarai daripada ayat ke-7 hingga ayat yang ke-11, ialah nama-nama rakan-rakan pelayanan Paulus, orang Yahudi, iaitu mereka yang bersunat. Tapi kemudian daripada ayat ke-12 hingga ayat yang ke-14, dia juga menyenaraikan nama-nama rakan-rakan pelayanan Paulus, tapi mereka bukan orang Yahudi. Dan salah seorang nama yang disenaraikan dekat sana ialah Lukas. Sebab itu kita membuat conclusion bahawa Lukas ialah orang bukan Yahudi. Now, this is juga interesting. Dalam Alkitab, hampir semuanya ditulis oleh orang Yahudi. Tapi apabila kamu baca Injil Lukas dan juga Kisah Para Rasul, ini saja dua buku yang besar kemungkinan ditulis oleh orang bukan Yahudi, yaitu Lukas. So you can see that Tuhan menggunakan Lukas, orang bukan Yahudi ini, juga untuk menulis firman dan di dalam Perjanjian Baru. Dan kalau kamu gabungkan Injil Lukas dan juga Kisah Para Rasul, ianya merangkumi lebih kurang dalam 25 hingga ke 30% daripada Perjanjian Baru. So Tuhan menggunakan Lukas, orang bukan Yahudi, untuk menulis Injil dan juga Kisah Para Rasul dan juga menulis firman Allah. This is very interesting. Nah, bagaimana ianya mempengaruhi penulisan ini? Kita melihat bagaimana dia juga melihat Yesus daripada sudut yang luar biasa juga. Memang dia, semua orang percaya, semua penulis percaya bahawa Yesus ialah Kristus ataupun Messiah orang Yahudi. Jesus is a Messiah, the Jewish Messiah, the Christos Messiah. Tapi dia juga melihat lebih daripada itu. Dia juga melihat Yesus sebagai penyelamat dunia, the Savior of the world. Dan dia mengenengahkan tentang Injil Kristus ini, dan Injil Kristus ini dia perhatikan sebagai harus diterangkan kepada semua bangsa boleh menerima Injil ini. Semua kaum boleh menerima Injil ini. Apa saja kedudukan, status, sama ada jantina kamu, lelaki ke perempuan, hamba ke orang kaya, sama ada kamu orang Yahudi ataupun bukan Yahudi, orang Samaria, orang Greek, orang Yunani dan sebagainya, semua boleh menerima Injil ini ataupun Injil ini untuk semua bangsa. Nah, ingin saya tekankan, dia bukan menokok nambah, tapi dia mengenengahkan. Contohnya tentang kehidupan Yesus Kristus. Yesus hidup berapa? Dalam kemanusiaannya lebih kurang dalam 30 hingga ke 33 tahun kehidupan Yesus. Jadi banyak perkara yang Yesus bincangkan, banyak perkara yang Yesus firmankan, banyak aspek kehidupan Yesus yang tidak boleh ditulis oleh satu Injil saja untuk menulisnya ataupun satu cerita Injil saja untuk menulisnya. Banyak perkara yang Yesus nyatakan. Jadi apabila Lukas mengarang tentang Injil Yesus Kristus, dia melihat daripada sudut yang berbeza ataupun dia menambahkan apa yang tidak diketengahkan oleh Injil-Injil yang lain. Bukan menokok tambah, tapi dia menambahkan apa yang tidak diketengahkan ataupun tidak ditulis oleh Injil-Injil yang lain. Sebab setiap Injil ada perspektifnya tersendiri. So apabila kita baca dalam Injil Lukas, sebagai kita orang bukan Yahudi juga kan, kita juga mendapat pengertian yang lebih lagi kerana ini juga ditulis untuk orang bukan Yahudi, terutamanya kepada kita. Dan ini juga mempengaruhi latar belakang Paulus, latar belakang Lukas dalam penulisan Injil ini. Dan yang ketiga yang I want to highlight, not the least, banyak lagi hal lain, tapi yang ketiga I want to highlight, iaitu Lukas ialah seorang penginjil. He has the heart of evangelist. Semua penulis Injil yang dipanggil sebagai evangelis ataupun penginjil,
Lukas juga seorang penginjil, seringkali mengikuti Paulus dalam pelayanan misi dan juga menjadi rakan rapat dengan Markus yang juga penulis Injil. Now, I want you to remember this. Dia juga rakan rapat dengan Markus ataupun Yohanes Markus yang juga penulis Injil. Kalau kamu rujuk dalam Kolose bab yang keempat, ada juga Markus ditulis di sana. Kalau kamu rujuk dalam 2 Timotius bab yang keempat, ada juga Markus di sana. Filemon ayat yang ke-24, ada juga Markus di sana. So mereka berdua ialah penginjil yang ingin memberitakan Injil, yang menjadi rakan-rakan pelayanan Paulus pada ketika itu. Markus most probably dia mendapatkan banyak maklumat itu daripada Rasul Petrus, tetapi yes, nanti saya terangkan bagaimana dia mengarang ataupun mengumpul maklumat ini. Nah, ini juga kita melihat disebabkan dia ada seorang hati penginjil, dia ingin menjangkau walaupun seorang jiwa saja. Kalau kita lihat Injil Lukas dan juga Kisah Para Rasul, yang ditulis kepada seorang saja yang bernama Theophilus. Siapakah dia itu nanti saya akan terangkan lagi. So, satu orang saja, tapi dia sanggup menulis dengan panjang lebar untuk menyelamatkan satu jiwa. Dan dia juga seringkali mengenengahkan tentang Roh Kudus. Paling banyak dia menulis Roh Kudus dalam Injil Lukas dan juga Kisah Para Rasul. Mujizat, supernatural dan juga kuasa doa. So now you can see latar belakang dia banyak mempengaruhi cara penulisan Injil ini. Now I just want to highlight juga kepada kita yang apa yang Tuhan letakkan kamu pada masa sekarang. Tidak semua kita dipanggil untuk menjadi pastor, tidak semua kita dipanggil untuk menjadi penginjil ataupun mengajar Alkitab sebagaimana apa yang saya lakukan sekarang. Tapi Tuhan boleh menggunakan kamu di mana saja kamu berada dan kamu menggunakan konteks yang kamu ada pada ketika itu, apa saja pekerjaan kamu. Guru, pemandu Grab, pemandu taksi, tukang ambil gambar, apalagi kerja di office, di government, non-government, jual kereta dan sebagainya, Tuhan akan ataupun boleh menggunakan latar belakang kamu untuk tujuannya tersendiri. Lihat Tuhan menggunakan latar belakang Lukas untuk menulis Injil Lukas. Begitu juga where God put you ataupun di mana kamu ada sekarang, Tuhan boleh menggunakannya. Dalam konteks yang kita ada, kita membawa Injil Yesus Kristus dalam kehidupan kita, dalam percakapan kita, dan dalam tingkah laku kita, dan dalam peluang untuk kita bersaksi kepada yang lain, di mana saja kamu berada. Do not despise. Di mana Tuhan letakkan kamu, di situlah di mana kamu boleh melayani, dan di situ juga Tuhan boleh menggunakan kebolehan yang kamu ada, saya tak ada. Kamu ada kebolehan yang lebih menarik, saya ada kelebihan saya sendiri. Tapi Tuhan menggunakan gift, kurnia yang diberikan kepada kita untuk melakukan kehendaknya. So, di mana saja kamu berada, everything is holy for God. Kecuali pekerjaan kamu itu memang pekerjaan yang tidak halal kan, ataupun tidak kosher kalau kita guna dalam bahasa Ibrani, bahasa Yahudi, okay, non kosher ya. So asalkan apa pekerjaan kita itu halal, Tuhan boleh gunakannya. So do not despise apapun pekerjaan kamu, apapun kedudukan kamu, God will use it. Use your gift for the glory of Christ. Nah, dalam grup Bible Study kita akan berhenti sekejap dan saya akan menyuruh mereka untuk respon, tanya soalan ataupun mereka boleh menambah apa yang mungkin saya tidak jelaskan. Nah, mari kita teruskan. Sekali lagi kalau kamu berminat, kamu boleh join our Bible Study. Nah, mari kita dive in daripada ayat pertama hingga ayat yang keempat. Saya bacakan dulu, saya bacakan melalui AVB, Alkitab versi Bonyo. Kepada yang dihormati Theophilus, ramai orang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mencatat peristiwa-peristiwa yang telah berlaku dalam kalangan kita, sebagaimana yang diberitahu kepada kita oleh saksi-saksi pertama dan pemberita firman dari awalnya. Oleh sebab aku telah mengkaji perkara-perkara ini dari mulanya, aku berfikir, eloklah aku mengarang ceritanya dengan teratur untuk Tuan Theophilus. Aku berbuat demikian supaya Tuhan tahu dengan pastinya perkara-perkara yang telah diajarkan kepada Tuhan. Nah, kalau kamu Alkitab bersama kamu stay dengan Lukas bab yang pertama ini. Mari saya terangkan ayat demi ayat. Saya minum dulu.
Nah, kepada siapa Injil ini ditulis? Uh, Kedua-duanya menyatakan dalam Kisah Para Rasul dan juga Injil Lukas, dikatakan ianya ditulis kepada seorang yang bernama Theophilus, yang bermaksud dikasihi Allah, loved by God, ataupun sahabat Allah, friend of God. Now, ini disebabkan nama Theophilus ini sangat-sangat seolah-olah ianya agak umum. Ada yang beranggapan bahwa ini merujuk kepada orang Kristen secara umum. Sesiapa saja yang mengasihi Allah, sesiapa saja yang menjadi pengikut Yesus Kristus, kita juga ialah friends of God. Tetapi dengan jelas, apabila kamu perhatikan penulisan ini, saya mendapati bahwa ianya sebenarnya merujuk kepada seorang individu yang betul-betul nama dia Theophilus. Okay? It's not ayat untuk umum, tapi ianya merujuk kepada individu yang bernama Theophilus. Nah, ada 4 kemungkinan besar siapakah Theophilus ini. Yang pertama, besar kemungkinan dia ialah penaung atau penyokong yang membiayai siasatan dan juga penulisan Lukas, ataupun dalam bahasa Inggeris dipanggil sebagai patron. Dia ialah patron ataupun penaung ataupun penyokong yang membiayai penulisan Lukas. Kerana kalau kita baca, Lukas menulis Injil ini dan dia banyak melakukan siasatan. Dan untuk melakukan semua ini, pada zaman perjanjian baru, ianya memerlukan kos yang sangat-sangat tinggi. Kita sekarang kita ada buku, saya ada buku di sekeliling saya ada uh, uh, hundreds of book yang ada dengan saya. Kertas kosong saya boleh tulis, pen saya banyak dan sebagainya. Tapi pada masa dahulu, kertas agak limited, orang yang mahir dalam menulis juga limited, dan apabila kamu baca Injil Lukas ialah antara kitab yang paling panjang dalam perjanjian baru. Jadi semua ini memerlukan kos yang tinggi. Dan mungkinkah Theophilus ini ialah penyokong ataupun penaung yang akan membiayai kos, lebih-lebih kos dari segi wang untuk menghasilkan penulisan ataupun Injil Lukas ini dan juga Kisah Para Rasul. So, kalau kita menggunakan ayat pada masa sekarang, sponsor, ya. So kalau kamu baca Josephus, salah seorang sejarawan Yahudi yang menulis untuk Roma, apabila dia menulis contohnya The Antiquity of the Jews, dia juga dedicate buku ini kepada seorang penaung, seorang yang membiayai penulisan Josephus. Jadi ini bukan hanya Lukas saja, tetapi this is standard pada ketika itu dalam penulisan. Kalau ianya disokong ataupun sponsor oleh seseorang, nama dia akan didahului sebagai first person yang akan di-address dahulu. So this is first theory. Yang kedua, mungkinkah dia seseorang yang belum ataupun hampir menjadi Kristen yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut lagi tentang Yesus dan juga Christianity. Mungkin dia 23 ingin menjadi pengikut Yesus Kristus. Jadi Paul Lukas menulis Injil ini supaya dia menerima Yesus sebagai Tuhan dan juga Juru Selamat, menjadi orang Kristen. Jadi mungkinkah dia orang yang belum ataupun hampir menjadi Kristen yang berminat, interested, someone who are interested in Christianity or interested in Christ. Nah, yang ketiga, mungkinkah dia seorang Kristen yang baru, maksudnya dia sudah menjadi orang Kristen, tapi dia Kristen yang baru, dan penulisan ini ditulis untuk memberi kepastian tentang iman yang dia ada, pengharapan yang dia ada. Now this is direct. Kalau kamu baca dalam Lukas bab yang pertama tadi, Lukas mengatakan di kalangan kita, termasuk Theophilus sendiri, diberitahu kepada kita, termasuk Theophilus dan Lukas sendiri, supaya Tuan Theophilus tahu. Maksudnya Theophilus sudah tahu, tapi untuk memberi kepastian lebih lagi kepada Theophilus. Dan yang keempat, mungkinkah dia salah seorang pegawai ataupun pembesar yang terlibat dalam pembicaraan Rasul Paulus. Nah, apabila kamu membaca Kisah Para Rasul bab yang ke-28, ianya ditutup apabila Paulus berada di penjara. Dia house arrest. Dia dijaga, dipenjarakan, tapi dipenjarakan di rumah. Dia masih lagi bebas bergerak di rumah itu, tapi dia tidak boleh bebas bergerak tempat lain. Dan itu disebabkan Paulus masih lagi dalam perbicaraan. Nah, dalam sepanjang pembicaraan Paulus, dia juga banyak bertemu dengan orang-orang besar, pegawai-pegawai yang besar. Contohnya,
nama untuk Theophilus ini dikatakan yang mulia ataupun yang dihormati Theophilus ataupun the most excellent Theophilus. Nah, gelaran itu juga diberikan kepada Felix dalam Kisah Para Rasul bab yang ke-23 dan juga kepada Festus dalam Kisah Para Rasul bab yang ke-26. Jadi mungkinkah dia ialah salah seorang mungkin juri, mungkin pembesar, mungkin pegawai yang mengawasi perbicaraan Paulus, dan Lukas menulisnya untuk menyatakan kepada Theophilus bahawa Paulus tidak bersalah. Dalam Injil Lukas, 3 kali Yesus dikatakan tidak bersalah. Pertama, Pontius Pilatus katakan dia tidak bersalah. Kemudian Pontius Pilatus serahkannya kepada Herodes. Herodes cakap dia pun tidak bersalah. Kemudian Herodes hantar balik kepada Pontius Pilatus. Pontius Pilatus sekali lagi menyatakan bahawa Yesus tidak bersalah. 3 kali orang Roma mengatakan, pembesar mengatakan bahawa Yesus tidak bersalah. Kalau kamu baca dalam Kisah Para Rasul, 3 kali juga Paulus dikatakan tidak bersalah. Dan ini untuk menerangkan bahawa Paulus betul-betul tidak bersalah. Sebab Christianity dan juga kebenaran tentang Yesus Kristus itu ialah kebenaran yang benar. Dan ini ialah kesaksian Lukas untuk membebaskan Paulus dan untuk menyatakan bahawa Paulus tidak bersalah. Mungkinkah Theophilus ini ialah pembesar ataupun pegawai itu? Salah seorang daripada mereka. Nah, secara pribadi, I'm more keen kepada, saya lebih kepada yang pertama dengan yang ketiga. Iaitu besar kemudian Theophilus ialah penau yang membiayai kos siasatan dan juga penulisan Lukas, dan ketiga iaitu dia seorang Kristian yang baru yang ingin mendapatkan kepastian lebih lagi, dan ini memang ketara yang ada di dalam Alkitab. Nah, ada juga yang percaya kepada yang keempat, saya juga hampir ke sana. Boleh jadi, boleh tidak jadi, doesn't mind for me. Contohnya David Paulson, dia menyatakan yang keempat itu besar kemungkinan. So, di manakah kedudukan kamu pada masa sekarang? Yang pasti bukan nombor 2. Sebab dia harusnya jadi orang Kristian. Sebab dikatakan di kalangan kita, diberitahu kepada kita supaya Tuan Theophilus tahu. Jadi besar kemungkinan dia memang orang Kristian, tapi orang Kristian yang baru. Jadi yang nombor 2 itu mungkin tidak. Jadi what say you? Apa pandangan kamu? Kamu boleh write dekat komen di bawah for your response. Now, mari kita perhatikan kenapa Injil Lukas ini boleh dipercayai. Ada 4 sebab kenapa ianya boleh dipercayai. Sebab yang pertama ialah, kalau kita pergi kepada Lukas bab yang pertama, ayat yang pertama dikatakan, ramai orang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mencatat peristiwa-peristiwa. Maksudnya ramai orang yang berusaha untuk mencatat. Jadi Lukas apabila dia menulis Injil Lukas ini, dia merujuk kepada catatan-catatan awal. Dia refer kepada catatan-catatan yang pernah ada sebelum ini. Now, ini mungkin merujuk kepada tradisi-tradisi awal, lebih-lebih lagi melalui oral tradition, iaitu tradisi yang disampaikan daripada mulut ke mulut dan diingatkan oleh mereka yang tahu pada ketika itu, dan do not underestimate orang pada ketika itu. Orang dahulu mereka berupaya untuk mengingatkan sesuatu peristiwa yang dengan jelas dan dengan baik. Lebih-lebih lagi kalau peristiwa itulah peristiwa yang besar dalam kehidupan mereka. Bertemu dengan Yesus, melihat kepribadian Yesus Kristus, melihat mujizat Yesus Kristus. I think that is the part where we tak boleh tidak remember. You always remember benda yang seperti itu. Contohnya peristiwa 9/11 ataupun mungkin setengah daripada kita PRU 14 ataupun PRU 15 ataupun pergerakan bersih pada ketika itu. Jadi kamu masih lagi ingat peristiwa itu sebab it's quite a big event bagi kamu. Jadi oral tradition pada ketika itu sangat-sangat penting, dan ianya salah satu yang sangat-sangat reliable pada ketika itu. Nah, berbeza dengan kita lah, jangan kita bandingkan kita dengan mereka pada ketika itu. Pada masa sekarang, orang bagi tahu kita setengah maklumat pun kita sudah lupa. Kita semua kita post dekat social media dan sebagainya. Jadi ingatan kita tidak seperti orang pada zaman dahulu. Tapi pada zaman dahulu, tradisi-tradisi awal ianya sangat-sangat dekat dan juga sangat-sangat boleh dipercayai. Lebih-lebih lagi dari segi oral traditions. Learn about this, okay? Kemudian besar kemungkinan juga Injil Markus ialah Injil yang pertama ditulis ataupun dicatatkan.
Kan saya katakan tadi Lukas dengan Markus seringkali bersama dan besar kemungkinan Injil Markus telah dicatatkan dahulu. Nah, kalau kamu baca Injil Markus, ianya lebih kepada aksi. Bagaimana Yesus pergi ke sana, pergi ke sini, banyak action dalam Injil Lukas. Tapi mungkin kurang dari segi firman yang disampaikan oleh Yesus, kurang dari segi dialog yang disampaikan oleh Yesus. Jadi Lukas mungkin menggunakan Injil Markus sebagai rujukan utama ataupun catatan-catatan yang pertama, salah satu catatan yang utama yang dia gunakan, kemudian dia expand, kemudian dia explain lebih banyak lagi supaya orang juga boleh tahu tentang maklumat-maklumat yang tidak ada di dalam Injil Markus tapi di-expand oleh Lukas dan juga Injil Matius. So, itu antara salah satu catatan-catatan awal, yaitu Injil Markus. Besar kemungkinan Injil Markus kebanyakannya diambil daripada experience Rasul Petrus dan juga rasul-rasul yang lain. So, Lukas dia nanti saya akan jelaskan bagaimana dia buat research dan sebagainya, dia expand more dan dia juga explain more di dalam Injil Lukas. Nah, catatan ini juga penting untuk membezakan antara yang sahih dan yang tidak, ataupun sebagai perbandingan. Contohkan banyak catatan-catatan tentang Yesus Kristus, tapi ada catatan yang bercanggah dengan kebenaran. Jadi macam mana kamu boleh tahu? Kamu boleh banding-bandingkannya kerana banyak catatan pada ketika itu dan kamu boleh membandingkannya antara yang benar ataupun antara yang tidak benar. Boleh dibandingkan juga dengan oral tradition dan juga Injil Markus dan juga yang lain. Kalau cerita itu sangat-sangat terpesong dengan cerita yang kebenaran yang benar, maka ianya boleh ditolak. Sebab itu catatan-catatan awal ini sangat-sangat penting. Jadi pertama, Injil Lukas boleh percayai kerana dia menggunakan rujukan catatan-catatan awal. Yang kedua, boleh dipercayai kerana ianya berdasarkan peristiwa-peristiwa benar. Kalau saya baca lagi, Lukas bab yang pertama, ayat yang pertama. Ramai orang telah berusaha bersungguh-sungguh untuk mencatat peristiwa-peristiwa yang telah berlaku dalam kalangan kita. Now, yang telah berlaku dalam kalangan kita. So, this is berdasarkan peristiwa-peristiwa yang benar, true story. Now, dalam kalangan kita, yang telah diberitahu kepada kita, yang telah diajar kepada Tuhan. Maksudnya, Theophilus tahu, Theophilus pernah diajar tentang hal ini, Lukas juga pernah ada di dekat sana, di kalangan kita, diberitahu kepada kita yang telah diajar kepada Tuhan dan juga diajar daripada turun-temurun. Jadi, ianya berdasarkan apa yang Theophilus tahu, apa yang orang tahu pada ketika itu. Cuma apa yang menjadikannya berbeza ialah dia mencatatkannya, menjadikannya sebuah scroll untuk orang rujukan untuk orang yang akan datang nanti. Tapi peristiwa ini memang telah berlaku di kalangan mereka juga. Maksudnya ini memang benar-benar telah terjadi. Even di kalangan Theophilus ataupun di kalangan orang yang mengenali Theophilus dan yang dikenali oleh Theophilus dan juga Lukas pada ketika itu. So, begitu juga ini untuk menyatakan bahawa ini bukan peristiwa mitos, ini bukan legenda, ini bukan cerita dongeng, ini bukan spekulasi semata-mata, tapi ianya berdasarkan peristiwa-peristiwa benar yang telah berlaku dalam kalangan kita. Itu yang kedua. Yang ketiga ialah ianya diberitahu oleh saksi-saksi mata dan juga para pengikut Kristus yang pertama. This is the eyewitnesses. Dikatakan dalam ayat yang kedua, sebagaimana yang diberitahu kepada kita oleh saksi-saksi pertama dan pemberita firman dari awalnya. Now, this is not second hand. This is not third hand. This is first hand story ataupun first hand saksi. Dalam bahasa Inggeris dikatakan eyewitnesses, iaitu saksi-saksi pertama ataupun saksi-saksi mata. Now, saya rasakan mungkin tidak sempat untuk saya membaca. Mari saya just terangkan petikan ini. Saya harap kamu ambil masa untuk membaca petikan ini. Dalam 1 Korintus bab yang ke-15, Paulus menyatakan bahawa dia sudah diberitahu daripada awal lagi tentang Yesus Kristus, tentang kematian Yesus Kristus, daripada kemudian kebangkitan Yesus daripada kematian untuk menghapuskan dosa, kemudian Yesus bangkit semula dan Yesus menunjukkan diri dia kepada Paulus, kepada para rasul, kepada Yohanes dan juga kepada 500 orang yang lain. Sama ada antara kalangan mereka yang 500 itu sudah mati ataupun ada yang juga sudah
masih hidup pada ketika itu. Jadi banyak saksi, 500 saksi, para rasul, Petrus dikhususkan, dan juga Yohanes Petrus dan juga Yakobus dikhususkan, dan juga Paulus sendiri melihat Yesus selepas kebangkitan Yesus dalam kemuliaannya. Jadi this is eyewitness. Bukan satu dua orang, tapi banyak orang. Dalam 2 Petrus, ini mungkin saya bacalah 2 Petrus. Dalam 2 Petrus ayat yang ke-16 hingga ayat yang ke-18 dikatakan, kami tidaklah bercerita dongeng kepadamu apabila kami memberitahu tentang kekuasaan Tuhan kita Yesus Kristus dan kedatangannya. Kami telah menyaksikan kemuliaannya dengan mata kami sendiri. Dia telah menerima penghormatan dan kemuliaan daripada Allah Bapa. Suatu suara daripada yang maha tinggi berfirman, inilah anakku yang kukasihi dan dengannya aku berkenan. Kami telah mendengar suara yang datang dari syurga ketika kami bersamanya di puncak gunung suci. Maksudnya Petrus sendiri pernah mendengar, dan ini merujuk kepada Yesus menunjukkan kemuliaannya di dalam Markus bab yang ke-17, Lukas dan juga dalam Markus bab yang ke-9, Matius bab yang ke-17. Dan ini menyatakan bahwa Petrus sendiri melihat, dia sendiri telah mendengar, dia sendiri telah menyaksikan semua ini. Dan dia katakan, kami tidak menulis cerita-cerita dongeng. This is eyewitnesses. Dalam 1 Yohanes, Rasul Yohanes berkata, apa yang telah wujud sejak mulanya, yang telah kami dengar, yang telah kami lihat, yang telah kami sentuh dengan tangan, itulah yang kami beritahu tentang firman yang memberi hidup. Hidup itulah yang ditunjukkan tentang kesaksiannya. Jadi di sini kita melihat bahwa Yohanes juga berkata bahwa dia sendiri telah mendengar, dia sendiri telah melihat, dia sendiri juga telah menyentuh Yesus Kristus. These are eyewitnesses. Nah, mari kita, video saya ada masalah sedikit di sana. Nah, mari kita teruskan juga. Dan dikatakan sebagaimana diberitahu kepada kita saksi-saksi pertama, adapun saksi-saksi mata dan pemberita firman dari awalnya. Nah, pemberita firman ini tidak semestinya mereka yang berkhotbah sahaja, tapi juga mereka yang bersaksi secara pribadi. Maksudnya mereka tidak semestinya berkhotbah, tapi mereka yang memberi kesaksian sama ada dalam perjalanan mereka, kepada keluarga mereka, one on one dan sebagainya, one on one dan sebagainya. Dalam bahasa Inggeris dikatakan ministers of the word, dan contohnya juga dalam kisah para rasul bab yang pertama, juga para rasul dan juga murid yang lain juga ada di sana melihat Yesus sendiri dengan mata kepala mereka sendiri, dengan telinga mereka sendiri, mata mereka sendiri menyaksikan Yesus. Malah mereka juga makan bersama dengan Yesus. Yesus berfellowship dengan mereka juga. Malah Yesus juga memberikan Roh Kudus mencurahkan Roh Kudus kepada mereka. Jadi 12 rasul, 120 orang murid. Kalau digabungkan dengan apa yang dikatakan dalam Korintus tadi, 500 orang. Kalau semua itu maksudnya lebih daripada 600 ke 700 orang yang menjadi saksi mata bahwa Yesus benar-benar ada, telah ada, dan juga bangkit semula. So, Injil ini diberitahukan oleh saksi-saksi mata dan para pengikut Kristus pertama. Bukan second hand, but this is first hand. Sebab itu Injil Lukas boleh dipercayai. Dan yang keempat, the last but not the least, firman mengatakan bahwa Injil Lukas ini boleh dipercayai kerana ianya juga melalui kajian Lukas secara terperinci. Dikatakan ayat yang ketiga, oleh sebab aku telah mengkaji perkara-perkara ini dari mulanya, aku berfikir eloklah aku mengarang ceritanya dengan teratur untuk Tuan Theophilus. Untuk Tuan Theophilus. Jadi selepas dia mendengar, membaca catatan-catatan ini, dia pergi mengkaji. This is sangat interesting. Ini yang sangat menarik kerana dia bukan hanya mendengar kesaksian, dia bukan hanya mendengar pada oral tradition, bukan hanya membaca daripada catatan-catatan awal, tapi selepas dia melihat hal ini, dia pergi mengkaji. Kamu boleh anggap Lukas ini seperti journalism. Jurnalis, selepas dia mendengar kesaksian, dia pergi siasat. Dia ada footnote, dia cari apakah di manakah puncanya, siapa yang dia boleh interview, siapa yang dia boleh kaji. Mereka cakap Yesus pernah melakukan hal ini. Nah, mungkin dia pergi balik semula ke Yerusalem dan mengkaji apakah yang terjadi pada ketika itu. Ini melalui kajian yang terperinci.
Lukas mengembara bersama Paulus dan juga rakan-rakan lain di Asia Minor, tapi dia tidak selalunya bersama dengan mereka. Itu yang saya katakan tadi, kalau kamu baca dalam Kisah Para Rasul, dia memang bersama dengan Paulus dan rakan-rakan yang lain dalam penginjilan, tapi kamu juga membaca dia tidak selalunya bersama dengan Paulus. Kadang-kadang dia diutus ke suatu tempat, kadang-kadang dia disuruh untuk membangkitkan gereja, membina gereja dan sebagainya. Tapi ada kalanya juga dia tidak ada dekat scene dekat sana, tidak ada dalam kisah itu. Mungkinkah apabila dia tidak ada, dia pergi ke Yerusalem, pergi ke Israel untuk bertemu bual dengan saksi-saksi pada ketika itu. Contohnya, mungkinkah dia membuat interview bersama dengan Maria untuk bagaimana kelahiran Yesus Kristus, bertemu dengan Zakaria, bertemu dengan Elizabeth tentang kelahiran Yohanes Pembaptis. Sebab itu dia mendapat maklumat yang lebih mendalam lagi yang tidak diceritakan dalam penulisan Injil yang lain. So, dia membuat kajian yang terperinci. Dan juga Lukas menggunakan ayat mengkaji. Ada dua ayat yang digabungkan untuk ayat mengkaji itu dalam bahasa Greek. Satu ialah secara terperinci dan dia melakukannya dengan siasatan yang sangat-sangat detail siasatannya dan sangat terperinci. So apabila dikatakan mengkaji, dia pergi melihat dengan terperinci dan melakukan siasatan. Dan ini membolehkan banyak catatan-catatan ataupun cerita yang terpesong pada ketika itu juga pernah wujud yang kurang tepat boleh dikenal pasti. Contohnya ada satu cerita yang seringkali bermain dalam kalangan pada ketika itu, yaitu apabila Yesus masih kecil lagi, apabila Yesus masih kecil, dikatakan Yesus mengambil tanah liat, dia membentuk tanah liat itu serupa dengan gambaran burung, kemudian dia menghembuskan nafas kepada tanah liat itu, dan tanah liat itu menjadi burung dan terbang. Cerita itu tidak ada dalam Injil Lukas, Injil Markus, dan Injil yang lain. Kenapa tidak ada? Karena that is most probably ialah cerita dongeng. Adapun hanya cerita yang di gnostik, yang dicerita-ceritakan saja. Contohnya ada satu cerita yang tersebar pada ketika itu. Semasa kecil, Yesus bermain dengan jiran-jiran dekat anak-anak jiran dekat sana. Kemudian sesuatu yang terjadi, kemudian Yesus curse anak itu dan anak itu mati on the spot pada ketika itu juga, semasa Yesus masih kecil. Jadi, dan kemudian orang itu membawa Yesus pergi jumpa dengan ibu bapa Yesus, dan Yesus membangkitkan semula anak itu, dan daripada anak itu daripada kematian. Dan itulah cerita yang legenda, kerana tidak ada, dan apabila dibuat kenal pasti, buat kajian, itu hanya cerita yang direka-reka. Jadi itu sangat penting apabila Lukas melakukan pengajian, catatan-catatan yang benar itu boleh ditapis daripada catatan yang tepat. Jadi it is better untuk dia melakukan kajian yang terperinci supaya dia boleh melihat mana satu yang benar, mana satu yang tidak benar. Jadi cerita yang saya ceritakan tadi ialah cerita dongeng semata-mata. Itu mungkin cerita orang pada masa-masa dahulu, dan kamu boleh kenal pasti sebab banyak catatan-catatan, dan juga dia bertanya kepada saksi-saksi mata yang pertama, dan dia juga melakukan kajian yang terperinci dan siasatan yang teratur. Begitu juga apabila dia katakan dia menulis dengan teratur and orderly account. Ini tidak semestinya secara kronologi, walaupun Injil Lukas lebih kronologi daripada Injil-Injil yang lain, tapi ini lebih dari segi geographical, bermaksud ianya lebih kepada kelompok-kelompok dari segi di mana Yesus berada. Contohnya apabila Yesus berada di Galilea, itu dia lamsam satu cerita dekat sana. Yesus berada di Samaria, dia lamsam dekat sana. Yesus berada di Bethania, berada di Yerusalem, di hujung-hujung Injil Lukas, kebanyakan masanya di Yerusalem. So dia gunakan semua cerita itu, diletakkan dekat sana. Ianya mungkin secara kronologi, tapi lebih kepada geographical. Itu yang dimaksudkan dengan an orderly account ataupun dengan teratur. So ada 4 sebab kenapa Injil Lukas boleh dipercayai. Dan ini juga secara umumnya kita boleh aplikasikannya di dalam Alkitab secara menyeluruh. Alkitab juga dilihat dari segi 4 perkara ini. Tapi lebih-lebih lagi dalam Injil Lukas, kita melihat bahwa Injil Lukas boleh dipercayai kerana dia merujuk kepada catatan-catatan awal. Yang kedua, kerana ia berdasarkan peristiwa-peristiwa yang benar. Ketiga, kerana ianya diberitahu oleh saksi-saksi mata
dan juga para pengikut Kristus yang pertama, dan yang keempat melalui kajian yang terperinci. Sebab itu saya percaya dengan fakta dan juga dengan iman bahawa Injil Lukas ini boleh dipercayai. Amin. Haleluya. Now let me just untuk menutup kita, let me just little bit technical dengan kita. Kalau kamu lihat ada informasi di sana, kamu boleh rujuk dua buku ini, saya sangat recommend, especially Evidence That Demand a Verdict daripada Josh McDowell, ada juga newly revised untuk masa sekarang. Contohnya, kalau kamu lihat manuskrip untuk perjanjian baru, kalau kamu lihat contohnya kes Plato, tidak ada orang yang menafikan bahawa Plato, iaitu seorang philosopher, tidak ada yang menafikan bahawa Plato itu tidak wujud, tapi manuskrip yang ada pada masa sekarang ada 7 saja. Tacitus juga begitu, Homer, Iliad, salah satu mitos yang sangat-sangat penting dari segi sejarah. Dia juga ada manuskrip, lebih kurang ada 600 lebih manuskrip untuk Homer dan Iliad. Sebab itu orang pada ketika ini sangat-sangat setuju memang Homer ialah penulis itu, Iliad ialah tajuk buku itu. Dan rata-rata orang percaya bahawa Homer lah penulis kepada Iliad, penulis kepada mitos tentang Greek pada ketika itu. Now, apabila kamu pergi kepada New Testament, ianya sangat-sangat banyak lagi evidence manuskrip. Kalau dibandingkan dengan ancient writings yang lain, lebih kurang ada 24,000. Nah, itu bergantung kepada apa maksud kamu manuskrip. Adakah ini manuskrip sepenuhnya, adapun cepisan-cepisan manuskrip. Whatever it is, manuskrip untuk New Testament, nah ini termasuk juga Injil Lukas, lebih banyak, terlampau banyak kalau dibandingkan dengan ancient writings yang ada dalam sejarah manusia. So, berdasarkan fakta juga, kita boleh yakin bahawa the New Testament is boleh kita yakini, it is sangat-sangat boleh diyakini kalau dari segi sejarah dan juga fakta. Now, kenapa lebih banyak manuskrip lebih penting? Kenapa lebih banyak manuskrip lebih bagus? Now, mari saya bagi contoh secara ringkas. Kalau kamu tak confident ataupun kamu tak berapa faham apa yang saya cuba sampaikan, kamu boleh ask me later. Okay, mari saya bagi contoh. Contohnya, katakan original penulisan. Kita tidak ada original pada masa sekarang. Kerana Alkitab pada masa dulu ditulis menggunakan scroll, menggunakan papyrus, dan papyrus ialah kertas yang diempuk-empuk menjadi kertas dan ianya tidak boleh bertahan lama. Jadi setiap kali harus ada orang menyalin supaya boleh ada penulisan itu dikekalkan. Nah, katakan ada satu original text, contohnya Injil Lukas. Dan Injil Lukas sebelum dianya reput, ada orang menyalin Injil Lukas. Katakan salinan dia katakan ayat yang asal dia adalah God is gracious and merciful. Itu ayat yang original, katakan. Kemudian disalin oleh 5 orang. Dan 5 orang itu menyalin God is gracious but merciful. The Lord is gracious and merciful. God is loving and merciful. God is merciful and gracious. God is, ada hilang, gracious and merciful. Now, apabila kamu ada 5 manuskrip, kamu boleh compare manuskrip ini supaya kamu boleh pergi ke tempat asal. Contohnya, ayat yang pertama, is it God or is it Lord? Sebab teks yang kedua dikatakan the Lord is gracious. Tapi semua teks yang lain mengatakan God. So God is most probably ialah yang asal. Dan juga dikatakan kalau kamu lihat gracious ke merciful yang dahulu. Mana satu yang dahulu? Is it merciful ke grace dahulu? So apabila kamu lihat perbandingannya, rata-rata kebanyakannya meletakkan gracious sebagai yang awal ataupun loving is also gracious. Now, merciful ialah yang terakhir. Tapi kalau kamu lihat contohnya teks yang nombor 4 dikatakan God is merciful and gracious. So itu sudah salah susunan. Tapi kalau kamu ada manuskrip yang lain, kamu boleh susun dia balik. You can go back into original text. Walaupun kita tidak ada originalnya, sebab sudah reput dan sebagainya, tapi kamu juga boleh membuat salinan yang baru berdasarkan manuskrip yang ada. God is gracious and merciful. So it's the same word. Nah, ini baru ada 5 contoh saja. Bayangkan ada banyak manuskrip
Berapa banyak manuskrip yang kita ada? Kita ada lebih kurang 24,000 manuskrip. Nah, kalau kamu lihat Plato, kalau Plato ada silap kesalahan, kamu boleh bandingkan berdasarkan 7 manuskrip. Tapi mungkin banyak lagi kesalahan yang lain. Tapi New Testament kamu boleh cek. Ada ribuan manuskrip di mana kamu boleh cek, kamu boleh kembali kepada firman yang asal. Nah, walaupun kita tidak ada original. Nah, mari saya bagi contoh. This is Alkitab. Mari saya bagi contohnya Al-Quran. Contohnya, Al-Quran dikatakan turun daripada langit, diberi oleh Tuhan daripada langit, turun daripada langit dan sebagainya. Nah, itu just cerita saja, sebab kita harus melihatnya daripada perspektif divine and also human. So tadi saya melihat daripada human, sebab itu Alkitab kita boleh dipercayai. Dari segi human, dari segi penulisan manusia, ianya boleh dipercayai, dan dari segi divine sovereignty kita juga boleh percayai. So it's very strength, ianya sangat kuat, sangat kukuh. Nah, kita juga bandingkannya dengan Al-Quran contohnya. Katakan ada original text, katakan saja. Nah, menurut tradisi mereka juga copy sebab isu yang sama, sebab kertas pada ketika itu tidak ada kertas A4 sebagaimana yang kita ada, kertas boleh reput dan juga boleh rosak dan sebagainya. Jadi mereka perlu menyalin. So, katakan ada salinan pada ketika itu. Ibnu Mas'ud, Ibnu Ka'ab, Ibnu Ali Talib, Uthman dan juga Abbas. Mereka menyalin. Katakan salinan itu betul-betul tepat. Katakanlah, okay? Just bagi toleransi sikit lah kan, okay? So, menurut sejarah, segala buku yang lain sudah dibakar. Tapi yang tinggal copy by Uthman. Nah, apabila copy by Uthman, ada yang copy, tapi most probably mereka akan ingat, dikatakan dengan reading, yaitu dipanggil sebagai kiraat. Dan banyak jenis kiraat untuk mengingat apa yang ditulis pada kita itu. Nah, ianya dispersed to many places. Dan dekat sana, banyak juga variance yang akan datang wujud. Sebab kalau kamu tidak ada copies, macam mana kamu mau bandingkan? Kamu tak boleh just cakap saja macam tu. Sebab memori makin lama makin hilang. Nah, okay, itu kita ketepikan dahulu. So now apabila dikumpulkan semula, ada dua jenis kiraat pada masa sekarang yang popular. Satu dipanggil warsh, satu lagi haf, macam mana mau pronounce. Nah, apabila kamu lihat di sini, kalau kamu bakar manuskrip yang asal, kamu hanya akan menjadi bias kepada satu manuskrip saja. Kalau manuskrip itu salah, ini akan menjadi salah, walaupun sebagaimana tepat pun pengingatan kepada yang sebelum ini, kalau kamu hanya bergantung pada satu manuskrip, ataupun dua manuskrip, ataupun tiga manuskrip, ataupun 10 manuskrip, the less manuskrip yang kamu ada, the less you can go into original text. So, berapa banyak manuskrip asal Al-Quran yang ada pada sekarang? Nah, itu depend dengan mana kamu mau search. But I just want to say, the New Testament lebih banyak manuskrip from all the ancient ini. Kalau semua ini digabungkan, kalau kamu gabung semua manuskrip evident untuk ancient writings pada zaman dahulu, kamu gabungkan pun tidak sebanyak the New Testament. Even Al-Quran pun tidak sebanyak New Testament, but very, very less. So, dari segi human perspective, dari segi research dan juga sejarah, we still can say that the New Testament is much, much reliable daripada ancient writing pada ketika itu. Nah, kita gabungkan disebabkan kita juga ada iman. So, kita berdasarkan iman, kepercayaan kita berdasarkan fakta dan juga berdasarkan iman. So, we must have both intellectual knowledge about the Word of God, but we also must have a spiritual understanding and faith in belief in the Word of God. So, kalau your faith gagal, you have facts. Kalau facts kamu gagal, you have iman. Tapi jangan kamu pisahkan semua ini. You must gabungkan dua ini. Faith and fact must come together. We can rely on the Word of God because it is historically proven, but at the same time juga based on the Word of God, we can say by faith, it is the Word of God. So, saya tutup di sini, dan ini soalan pembincangan kami apabila dalam Bible study. Apabila kita lihat, apakah tujuan Lukas menulis ini? Dia menulis ini kepada Theophilus supaya Tuhan tahu dengan pastinya perkara-perkara yang telah diajar kepada Tuhan. Kalau kamu tidak pasti,
Apakah tentang Yesus Kristus? Don't worry, baca Injil Lukas. Sebab tujuan Injil Lukas ditulis supaya kita mendapat kepastian, so that we can be sure tentang apa yang kita percaya tentang Yesus Kristus. We can believe, kita boleh percaya, kita boleh pasti melalui fakta sejarah dan juga melalui iman. Kita percaya bahwa firman ini benar, apa yang diceritakan ataupun ditulis tentang Yesus Kristus ini benar, dan kita boleh mengimaninya karena Yesus ialah the historical person and Jesus is also our spiritual savior. He is the savior of the world. Dia adalah penyelamat kita dan dia benar-benar ialah ada wujud Yesus hidup sekarang. Dia sekarang duduk di sebelah kanan Allah Bapa. Sehingga kedatangan Yesus kali kedua, kita akan bertemu dengan Yesus. Sementara itu, Roh Kudus tinggal bersama kita pada masa sekarang. So kalau kamu masih tidak pasti sama ada ini benar ataupun tidak, baca Injil Lukas. Doa, minta Roh Kudus membuka mata kamu untuk melihat kebenaran. Because by faith and by faith, the word of God is true. Nah, kemudian kami bertanya soalan tentang bagaimana kamu boleh pasti, dan ini perbincangan dalam Bible study kami. So saya tutup di sini, dan if you want this slide, kamu boleh minta daripada saya, dan mari saya tutup dalam doa. Bapa kami di surga, Tuhan, ini yang kami pelajari. Biarlah mata kami terus terbuka untuk melihat kebenaran, biarlah hati kami terbuka untuk menerima kebenaran, biarlah kehidupan kami terus berjalan dalam kebenaran. Kami minta semua ini supaya Roh Kudus-Mu menjadi guru utama kami dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan juga Juru Selamat kami. Semua ini kami minta dalam nama Yesus Kristus kepada Allah Bapa yang pengasih, yang benar, yang kami sembah pada ketika ini. Dalam nama Yesus Kristus kami telah berdoa. Amin.